Było? A ty neta masz włączonego? Nie. No patrz, na K2 jest, patrzcie. Czekaj. Jeżeli jesteście przy nas, powiedz coś do tego urządzenia, które mam w prawej ręce. Patrz, jest na K2, No wiem, ciągle. co było. Patrz, kameruj to. O, i tu coś było. NF. Coś się budzi. Jest tutaj, widzisz? Ale patrz Normalnie jakie... Patrz. Tak równostajnie mruga. Wiarę. A czekaj, się upewnia. No, Dobra, wiecie co, ja to wyłączę, bo tu już pałac się no zrobi. tak, wyłączony mam.